Bo khe toi baohlaimo se, 4 number colony Khongkhui ADC village, Dosda RD block ni bsing se bo khe. Khe aro thanng ye Tripura Motha ni juaima bajama mthoh tini thanng ye je yak chijam sing khe baohlai ha. Para brouh tma hing ye kau sa, brang tma hing ye kau sa, nang nai ye nai di. Khe akhe bo ye nang chung bai krung ye tong di, update chung nang no phnuh nai, subscribe and like joto no khe di, joto no ma siri khakchang. Acha, aha no boro nang para wo toi baoh phainai rao le sbo baoh phai phi mi? Tipra Motha. Ma? Tipra Motha. Tripura Motha rao bajama mthoh de? O, nung le tma hing sanai bo toi mai ri haba nung le, khakchangmo de sanai tma sanai bo tui sa? Khakchang. Acha. Acha, tini nang baohmo le buktui buktui zaga wo taoh jora wo baoh phai ha la? Tini chung ro Munisulenta VC yo chung je sa time kabar mon mote taoh jora chung baoh no tong pho continue taoh jora chung sal sa ha, sa thim no himai ha. Khe chung taoh jora wo Ketham para time kabar khe Ketham para jora baohmo khou. Khe tin jora le bsa jora no chung ma tini ra nai ha. Chung baohmo khe Joliram, bo Suchindro, taoh khe khe abo tuisa klau ha. Aro krungtham baoh ha chung khe tin jora le bsa no ma tini ra nai. Acha, khe bo khnai yo le nang le bo ni tui le khnai le baoh phi nai de? Khnai yo chini taoh khe baoh ma tong, chung le continue se baoh ma thanng nai chung khnai khe Purnojoi para wo ma baoh ye nai. Chung. Acha mama, tini boro nang the nang para wo toi baoh phai ou hingmo ba, sbo baoh phai mi, abo no tui sa sa khnari khe. Chung ro wo toi baoh phai jamo Tripura Motha MLA bung hoih ja mi hing ye. Chung mai le mai ja ha khakchang ha. Are pho chung ro wo toi mai thao ya ong tong baoh ye. Tuisa se toi kchao iso pai tongmo. Abo baoh ye chung no uaingsouhmo, uaingsouhmo. Tre taha uaingsouh ra di chung. Bo sabi pho khale khakchang ar pho khali bai li baoh panda wo pho. Chung le je bosi bosi se ro tongnai tongmo ba. Chung no toi baoh panda wo sa bebosta khe ri ja di hing. Ong khe lama pho, lama pho no chini le asta gari bu kamai ya, kma mai ya, somoi yo le ar khe ongphi jam baoh ye, lama pho no sa, ita bai jora pho khe ri ja di hing chao. Ro nang para ro le current no de tong? Current pho kroi, abo current pho skang dorgasto le ripai jamo no abo no taoh pho phai ya khou. Abo se ar khe ye. Mas keksi kala phai ya ma? 4 mas tui kakhna. Nang le application le dorgasto le ri ri ha? Dorgasto rao le ri ha. Buktui zaga thanng ri? Dosta. Spono ri? Aphuh khe chakma tong sao na koi aro. Ne department ni brouh no? Department brouh no. Mas keksi kala nang rimo? 4 mas rao kakhna. Taoh pho naipheh ya khou? Taoh pho naipheh ya khou. Bini mung le mai de mai, chakma ni mung le? Bini mung pho mai ya. Buktui zaga ri tong, Dosda? Dosda. Abo block ni are khe sa phai ye, are khe hahsoing na tong. Bo hathái pho nouh noi tong ou, jang. A panchai samo tong ou. Waisa nouh de tong se. Waisa bo panchai ma tong sa ni rao ma. Paitha de. Sana, camera on sa de. On ha. Acha. Tini yo second day water distribution, tini Kanchanpur Block Committee ni tuithemung bai khe, MLA sir ni tuithemung bai khe, chini YTF ni tini second day water distribution chung bo Konoli, 4 number Konoli yo phai ye tini baoh phai ha. Khe bo to Helempur ni bsing yo se nang pho sipai ou. Bo to simba, to April, March, April to dry season ba. Ekdom brang ni ring well rao pho chung thanng nai ha, ekdom tui pho krai khe chung ou. Phaing ching yo brang thanng khe, jepho 10ta rao kma rao baje ou brang abo tui khau ye naising kho nai khe mphuh mai chá ni, mphuh kma abo dei khe tong na khe brang ni situation khe taoh wo. Acha, khe boro wo, bo zaga wo tui baoh phaimo ni deing yo, boro ni deing yo spo spo phai ye ro wo maising phai yag. Sa ha bo samai khe. Chini jang yagra khe kutai khe chini Kanchanpur Block Committee ni President, Mister Jisio, jang khe Vice, ada ata khe bo pho no member no. Tini yo atoi nang no tui baoh phainai rao le spo phi? Chini MLA baoh phai mi, bini dol ni khe juaing bajama rao ri phaimo. Chung betha khakchang no ma tong. Buktui mthoh ni phai mi? Tripura Motha ni. Se nang le bo tui baoh phaimo le khe, bodei satong wa, ekdom hor dei khe tongmo ni somoi yo bodei khe tui baoh phaimo le khakchangmo rao le bsa jora wo sanai. Khakchang ha, bo suh jora baoh phaimo bai pho chung zaga wo mai phi ha ba. Hing khe bodei khe brang pho nang pho no tre juh ni baoh phai phi nai, je watoi pantoi phai ha jora le hing nang no pho ma phai ruh kau ha na. Bo no khakchangmo ha ne? Bo no khakchangma suh jora. Nini mung khe? Aini mung khe Himani.